ladak dak lam klar abangke cheparai ponlo mane dak abang chethan chingki ponlo. Lapen ladak abang konane abangke alanglitum abang dak ahok lo. Konane abang ladak mane ke kedo barim vekvek atum ta ladak do. Kedo barim vekvek atum ta ladak abang alangtum kachingki kephlak, itum kanghon ponpe, kelang ponpe, kiru kethai abang lapu ili ateng abang ateng kali, halaso aphan masi nani pen ke alangtum ning duk abang dokoklo pusi pulo si laso abang ta. Konane ke itum along nangkechokche dokoklo, konane ke hala alanglitum ahin nangkechokche dokoklo, konane ke alanglitum ahin ta non Assam angkangpi abang Karbi aphan ke ko-an ma ardi kipi nai abang pipedet to halaso pen konane ke aning Karbi atum ta aning ke-oi dokoklo, tame dak Karbi Anglong kedo alanglitum ajoine pen le ahok pede kali, angtan state, main state along haladak kedobom Assamese akhei atum itum aphan kali kalang nangkelang nangpangkri apot abangsi pini ke itum ta chingtang nangkoklo pu abangsi alanglitum abang ta laso alam abang chipilo. Sonthotsi nelitum abang ta mainstream Assamese atum pini state along ta kedo Dispur along kang nelitum itum aphan nangkelang charide ajoine si Karbi Anglong kedo Assamese speaking atum aphan pini ke konane konane ke Karbi atum ning ke-oi lapen ning duk dokok. Apotsi hala abang itum chipu nangnelo, chepakeng pon nang. Lapen pini pen abangke arjapon thikpo pusi halaso abangsi pini lamrai pen ponlo. Kedamtang apor ta lapuson kachingki kachethan kachingvai avepin lang. Pini arni anta itum ke lapuson klemrapet nang isivet pen isi unity pu abang avepin nang tame pini abangke alanglitum abangke ning arongpiklo pusi pulo, ning sampiklo, labang isi phurkimo si manpo. Pini pen abangke Karbi akhei kesung ke nelitum akesunglo pusi alanglitum ahin pen ta lamrai abangke dengpon arjaprapet po lalo. Sir, tangte la pini komat ma atum sa chetongdun ma lapen komat ma so, Ladak abangke itum komat asong lo, itum abang kopilo. Pi apot ma pulo tangte nelitum dak Karbi atum abang ta, itum ke ladak prekjam asong mesi dak dolo tame itum ke nelitum ahin pen ke dak asong ji kopilo. Nelitum ke we represent here as a Karbi. So, alanglitum ahin pen abang ta, alanglitum prekjam asong do, বিভিন্ন ধৰণৰ সংগঠনৰ পৰা আহিছে, কিন্তু সংগঠন হিচাপে নহয়, এজন খিলঞ্জীয়া, এজন অসমীয়া হিচাপে এওঁলোকে থিয় দিছে বা এইখিনি পৰ্যায়লৈকে আহিছে। Halaso alam abang lo. Tangte kevangji lang aphrang abang khei aphan mate Karbi Anglong alongle aphan kachedan pon nangji mate kachesong pon nangji along tame alang tame na arjap ponpo. Alanglitum si kechengsi abang arjappo lapen non dak Volongkom Aji along ta jongsi tharle rorle pon dak Volongkom Aji along kedo suri ko-an ma Oxomiya bhakha mane Assamese speaking atum abang alanglitum si chesong tu thurjokpi alangtum si kachesong abang tirkri pusi alanglitum ahin abangke chengponpo pulo tame mentuni arni meda nelitum Karbi atum ta alangtum kachingki kachethan lapen kachingvai pon avedet. Nelitum akorte, nelitum ahem isi, nelitum pen sung rapraplo pu kamatha avedet pusi nelitum ta chesong thekthedetlo. Pusi pini nanglitum nangpakeboklo, nangchingki nangchethan nangchingvailo, penap pen abangke kopi akesung abangke nelitum ke karjaplo pusi alangtum abang lamthe lamtar abang nangchipidun dak. Phai 16 arni kachingvai je. Ai abangke non bisar alam Karbi Anglong along prekjam akhei do. Halaso akhei angbong pen nai methang inglong aso lapen dak indigenous rek lapen dak khilonjia pu itum halaso abangke kai arni itum kachingki kachethan kachethan halaso abang si do. Si non abangke kesung isung rapet, kevir ta vir rapet, kepu chetong chetong rapet. Nangcheplang abang akhei, ta itum dak la hemkom isi do rapet, lapu hemkom hemrai hem, idung rai atum an abangke itum kachingki kachethan kachingvai so arjap rapet ni, chesong rapet ni, cherai rapet ni, isi sarlang rapet ni, isi angtong isi pen ni, halaso abang pini an kachingki kachethan ave pusi, pini ladak nai Karbi Anglong along, la Assamese speaking mo alangtum chipupelo, pusi chipulo, nelitum ke Assamese speaking mo chipupelo, nelitum ke Karbi Anglong along, inut a-inglong aso, mate nelitum ke Karbi Anglong along akhei puthas abangsi chipu pusi alang abang chehok ponlo, lasi halaso pensi Karbi Anglong along abang angtan pen kevang, achiki, kichi ki biaso atum nangcheplang, ladak elongle phelang, ejakong horang nangkichi lahai kadokave along abangke alanglitum pensi kali pulotangte kachesong abang arjap pon thipji, paprang pon thipji lapen nelitum kachesong konat ma posong dengsi kachesong ma kopisi keklem ma, laso kachesong keklem ma abang abangke dak pini alanglitum abang ta nelitum jongsi kengkam si pun alangtum ta kengkam si lo, nelitum jongsi ivi pu pun alangtum ta avi abangke ivu pu pusi halaso abangsi pini alangtum ta dak lamthai lamtar abangke cheparai ponlo mane dak abang chethan chingki ponlo. Lapen ladak abang konane abangke alanglitum abang ta ahok lo. Konane abang ladak mane ke kedo barim vekvek atum ta ladak do. Kedo barim vekvek atum ta ladak abang alangtum kachingki kephlak, itum kanghon ponpe, kelang ponpe, kiru kethai abang lapu ili ateng abang ateng kali, halaso aphan masi nani pen ke alangtum ning duk abang dokoklo pusi chipulo si laso abang ta. Konane ke itum along nangkechokche dokoklo, konane ke hala alanglitum ahin nangkechokche dokoklo, konane ke alanglitum ahin ta non Assam angkangpi abang Karbi aphan ke ko-an ma ardi kipi nai abang pipedet to halaso pen konane ke aning Karbi atum ta aning ke-oi dokoklo, tame dak Karbi Anglong kedo alanglitum ajoine pen le ahokpet kali, angtan state, main state along haladak kedobom Assamese akhei atum itum aphan kali kalang nangkelang nangpangkri apot abangsi pini ke itum ta chingtang nangkoklo pu abangsi alanglitum abang ta laso alam abang chipilo. Lasonthotsi nelitum abang ta mainstream Assamese atum pini state along ta kedo Dispur along kang nelitum itum aphan nangkelang charide ajoine si Karbi Anglong kedo Assamese speaking atum aphan pini ke konane konane ke Karbi atum ning ke-oi lapen ning duk dokok. Apotsi hala abang itum chipu nangnelo, chepakeng pon nang. Lapen pini pen abangke arjapon thippo pusi halaso abangsi pini lamrai pini ponlo. Kedamtang apor ta lapuson kachingki kachethan kachingvai avepin lang. Pini arni anta itum ke lapuson klemrapet nang isivet pen isi unity pu abang avepin tame pini abangke alanglitum abangke ning arongpiklo pusi pulo, ning sampiklo, labang isi phurkimo si manpo. Pini pen abangke Karbi akhei kesung ke nelitum kesunglo pusi alanglitum ahin pen ta lamrai abangke dengpon arjaprapet lo lalo. Sir, tangte la pini komat ma atum nangchetongdun ma lapen komat ma so, Ladak abangke itum komat asong lo, itum abang kopilo. Pi apot ma pulo tangte nelitum dak Karbi atum abang ta, itum ke ladak prekjam asong le sedak dolo tame itum ke nelitum ahin pen ke dak asong ji kopilo. Nelitum ke we represent here as a Karbi. So, alanglitum ahin pen abang ta, alanglitum prekjam asong do, বিভিন্ন ধৰণৰ সংগঠনৰ পৰা আহিছে, কিন্তু সংগঠন হিচাপে নহয়, এজন খিলঞ্জীয়া, এজন অসমীয়া হিচাপে এওঁলোকে থিয় দিছে বা এইখিনি পৰ্যায়লৈকে আহিছে। Halaso alam abang lo. Tangte kevangji lang aphrang abang ke khei aphan mate Karbi Anglong alongle aphan kachedan pon nangji mate kachesong pon nangji along tame along tame na arjap pon po. Alanglitum si kechengsi abang arjappo lapen non dak Volongkom Committee along ta jongsi tharle rorle pon dak Volongkom Committee along kedo suri ko-an ma Oxomiya bhakha mane Assamese speaking atum abang alanglitum si chesong tu thurjokji, alangtum si kachesong abang tirkri pusi alanglitum ahin abangke chengponpo pulo tame mentuni arni meda nelitum Karbi atum ta alangtum kachingki kachethan lapen kachingvai pon avedet. Nelitum akorte, nelitum ahem isi, nelitum pen sungrapraplo pu kamatha avedet pusi nelitum ta chesong thekthedetlo. Pusi pini nanglitum nangpakeboklo, nangchingki nangchethan nangchingvailo, penap pen abangke kopi akesung abangke nelitum ke karjaplo pusi alangtum abang lamthe lamtar abang nangchipidun daklo. Phai 16 arni kachingvai je. Abangke non